بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Upakkulingi paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي وكفى. الصلاة والسلام على نور المصطفى. Pagenna dua. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، genna tellu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال أيضا: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. صدق الله العظيم. وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Saya muliakan, saya hormati Bapak Bupati Soppeng atau yang mewakili beliau. Saya muliakan, saya hormati Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Soppeng bersama seluruh jajaran yang sempat hadir. Saya muliakan, saya hormati Bapak Danramil, Bapak Kapolsek. Saya muliakan, saya hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Soppeng bersama seluruh jajaran yang hadir, Ketua Panitia, Majelis Taklim, tokoh agama, tokoh wanita yang hadir pada maulid pagi hari ini. Saya muliakan, saya hormati Ketua Baznas Kabupaten Soppeng, Masya Allah. Kakanda saya, Ketua apa tadi, panitia yang melaporkan Badan Pengelolaan Amil Zakat, ya, bukan pengelola pajak. Yang pengelola zakat, bukan pengelola pajak, ya. Ya. Jadi tadi dilaporkan perbedaan antara Baznas dengan Basarnas. Ya. Saya juga pernah ditanya, apa perbedaan zakat dengan pajak? Wah. Ada anak muda tanya saya, "Apa itu zakat? Apa itu pajak?" Nah, ini kadang-kadang juga memang kita perlu mencerahkan umat. Ya, kalau zakat itu jelas dalam Al-Quran diperintahkan delapan penerima zakat. Jadi definisi singkatnya, zakat itu diambil dari orang kaya, diberikan kepada orang miskin. Tapi nabale anak mudae, makkedai ko zakat diambil dari orang kaya untuk orang miskin. Kalau pajak diambil dari masyarakat untuk pejabat. Wah, anak muda makkeda, tania makkeda. Masalah kalau begini. Nah. Jadi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah suri tauladan terbaik yang telah Allah ciptakan di muka bumi ini. Makanya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabacangekki denre ro qari'ta ro, ya. Pangajitta denre ro ini, pangaji kita ini luar biasa. Beliau ini qari bertaraf internasional. Ya, bukan nasional, Pak. Ini internasional beliau ini, Ustaz Fandi. Nah, beliau ini muazzinnya Masjid Raya Makassar. Ternyata, ko pale Soppeng monro. Ya, saya ketemu di Papua, ternyata orang Soppeng. Ya, Masya Allah. Ya. Jadi, bukan qari biasa ini, suaranya luar biasa, cuma mate-mate denreni e, makurasaka i. Nah, itu jamaah dimuliakan Allah ya. Maaf ya. Jamaah dimuliakan Allah. Narampero denrero nabacangaki terakhir setelah sadaqallahul azim, itu namanya mahallul qiyam. Jadi mohon maaf saya sampaikan, Pak. Itu idi Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu ketika dibaca mahallul qiyam, itu kita dianjurkan untuk berdiri. Asenna mopa mahallul qiyam. Yasengnge mahallul qiyam, berdiriki. Al-qiyam itu dari kata qama, berdiri. Jadi iyaro enre bacangekki ro makkeda, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam." Itu namanya mahallul qiyam. Dianjurkan kita untuk berdiri. Nasaba mega wita tettong uttuna, nasaba nulle metta ladde itu da mega sambutan, tettong manaki yolo, mahallul qiyam. Ya. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, asyraqal badrun alaina, fakhtafat minhul budur. Misla husnik ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Allah ya Nabi, semuanya. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi, alaika, ya Rasul, salam alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta mis. Allah ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Oke, Bapak Ibu, sudah bisa duduk, ya. Itu namanya mahallul qiyam, ya. Bil khusus saya muliakan, saya hormati para pimpinan pondok pesantren se-Kecamatan Lilidau, ya, bersama dengan Pak Camat, Pak Lurah, Pak Desa yang hadir pada kesempatan yang berbahagia ini, Masya Allah. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Iyaro yasengnge mammaulu, tau-tau mammaulu tau. Tapi sepertinya tahun ini masjid kita ini spesial maulidnya. Nasaba sitengnga jangnga denre mace pole Sengkang. Ternyata mega ladde'i tello wirinna lalengnge, ternyata ri telloe, batang pisang berbuah telur. Subhanallah, ini adalah spesial. Mabbuani ottie ittello buana. Alhamdulillah. Ya. Dan ini spesial kita dapatkan. Ya, alhamdulillah. Itu tanda-tanda bahwa masyarakat Soppeng memang muzakkinya bergerak. Itulah hebatnya Baznas Kabupaten Soppeng. Alhamdulillahirabbil alamin, ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, insya Allah de' namalampe ceramaku. Sebelum memasuki waktu duhur, insya Allah kita akan selesaikan acara ini. Mengingat kita semua mungkin masih ada yang belum sarapan, ya. Dan telur itu makessing anre ko mapella-pella mopi. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu di dalam mahallul qiyam dibaca denre koro makkada, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri." Lalenna iye wettu mabbarakkae, meloe ubahas, iye bawa melo bahas e. Ya, ini saja sedikit ini. Nasaba yakko mabbicara ustaz ki, Pak, saya kira sarjana pendengar maneng ni, S.Pd., sarjana pendengar. Iya. Sebab magai pasti mega ni masigi tapole mammaulu. Yobbi maneng ro ustaz e makkeda niga ustaz makessing engkalinga, iya si yobbi, niga ustaz macca-macca rama si yobbi. Pole Pinrang, pole aga senna Makassar, pole Sengkang, pole Sidrap, asal makkeda tekka koro paccarama, mabello engkalinga, iya situ yobbi. Tapi sayang, sungguh sayang, Pak, iya paccaramai makkokkoe, maega paccarama pabere solang. Aga yaseng paccarama pabere solang? Tesseng maga dia yasengnge pabere solang, Pak? Ah? Tesseng mo? Yasengnge pabere solang, Bu, yekko ase iteppang, ase matong massu pabere solang senna. Betul tidak? Ya toh? Akko ase iteppang, ase matong massu, berarti masolang iyatu pabere. Jadi, yakko purai maccarama ustaz e, na de napura maccarama pada-pada moi, massempajang massempajangnge, maggosip maggosip e, maja ampena maja e, berarti iyatu paccarama e paccarama pabere solang mi pole masigitta. Ya. Mudah-mudahan ya tania tokka pabere solang. Amin. Amin. Ya, insyaallah matinulu maneng matu massidekka massekke insyaallah. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut nurun fauqa nurin. Ya. Cahaya di atas cahaya. Tajang ri ase'na tajangnge. Makkedai to panritata, magi ero Nabitta disebut nurun fauqa nur, cahaya di atas cahaya, dilatar belakangi oleh tiga perkara. Bu, Bu, magi ero Nabitta nato makkada tajang ri ase'na tajangnge, tellu perkara menyebabkan Nabi disebut nurun fauqa nur. Yang pertama, makkedai anre gurutta Syekh Athaillah As-Sakandari, yang disebut nurun fauqa nur, nasaba iyaro Nabitta nurun qabla kulli syai. Tajang memenni riolo tenri pancajinna sininna sewa-sewa. Jadi sebelumna pancaji Puang Allah Ta'ala sininna iye lino lollong lise, ipancaji memenni nuru Muhammad. Dipancaji tajanna Muhammad. Apa buktinya? Wettunna Nabi Adam rafi'ar ra'sahu ila sama'il aliyah, congai mangolo lariase ri langi'e. Naitai okina, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Makkutanai Nabi Adam ku Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, niga asa iyaro sideppe asemmu, engkaga tau pammulamu pancaji riolona iya?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laula Muhammadin ma khalaqtuka ya Adam." Andaikan nakarena tennia nakarena Muhammad iyaro sideppe asekku, pura de upancajiko Adam. Jadi namo Adam de to naipancaji, bennengnge de gaga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro yaseng Nuru Muhammad, kalau ibahas iyaro malampe, mawari tello e de naselesai. Iya, iyanatu namega tau tuli Nuru Muhammad nabahas na de nassempajang. Magai? Nasaba malampe ladde pembahasanna. Malampe ladde. Jadi tidak perlu saya bahas panjang lebar itu. Intinya, iyaro Nabi Muhammad nurun qabla kulli syai, engka memanni napancaji Puang Allah Ta'ala secara hakiki, riolo tenripancajinna sininna sewa-sewae engka ri lebo'na iye lino. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi Muhammad disebut nurun fauqa nurin. Nasaba iyaro Nabitta nurul bashar, nurun fil bashar. Tajangngi ri lebo'na lino tallewe. Iyanahe, tajangngi ko lino. Aga buttinna Nabitta tajangngi ri lino? Bapak Ibu, sebelum ipancaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sianre bale tauwe. Degaga nilainna makkunraie. Sebelum engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita pernah dengar sejarahnya Pangulutta Abu Bakar, Pangulutta Umar bin Khattab. Iyaro Pangulutta Umar nalembe tuo-tuo anak makkunrainna, masiri i narekko makkunrai anakna, nala judi. Makkeda ko makkunrai anakku lembe tuo-tuo. Maga mani na malebbi makkunraie, engka mani Nabitta. Makkeda Nabitta, "An-nisa'u imadul bilad." Na iya makkunraie tianna kampongnge, ko makessingngi makkunraie lalenna kampongnge, makessingngi tu kampongnge, ko masolangngi makkunraie lalenna tu kampongnge, masolangngi kampongnge. Maka mulialah wanita. Sampai-sampai lalenna Akorangnge engka yaseng surah An-Nisa, surah makkunrai, degaga surah Ar-Rijal, degaga surah burane. Bettuanna ada, degaga nilainna urane ko degaga makkunrai. Betul tidak? Wah, ko makkunrai dipau. Magatti makkada betul. Masya Allah. Ya. Nilai laki-laki ditentukan oleh perempuan. Sangking lebbina makkunraie, namo burane, engka to yaseng indo jari, degaga yaseng ambo jari. Indo aje, degaga ambo aje. Magai alebbirenna yasengnge makkunrai. Polo lebbina makkunraie, pangulutta Nabi Adam, monro ri lalenna suruga, yewereng maneng pappenyamenna suruga, na degaga nyameng yasenna nyamengnge ri lalenna suruga, naekia de natenna pappeneddinna pangulutta Nabi Adam. Maga mani natenna pangulutta Nabi Adam, ipancaji mani pangulutta Hawa. Jadi yekko engka burane de natenna pappeneddinna, pabbeneng. Yekko purai mabbene na depa natenna pappeneddinna, pabbene si. Yekko depa natenna pappeneddinna, pabbene si. Taro mega benena, insya Allah malasa ulunna. Betul tidak? Bapak Ibu dimuliakan Allah. Nabitta nurun fil bashar. Tajangngi ri lebo'na iye lino. Tajangngi ri alattallewe. Iyanae lebo'na lino pae. Hadir Nabi memberikan petunjuk terbaik kepada kita. Aga nati Nabitta, aga nati Nabitta mancaji tajang dua ri lebo'na lino, dua bawang. Pertama, Nabi di muka bumi ini mancaji tajangngi surah Al-Anbiya ayat 25. Surah Al-Anbiya ayat 25. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Tennia la ilaha illallah. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin." E Muhammad, pura de utusukko mancaji soro. Rimunri purana utusu suro-suro maddioloiko. "Illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Kecuali saya mengutus engkau untuk membawa satu risalah, yaitu mengajarkan kepada umat la ilaha illallah. De'gaga mappatuo, de'gaga mappamate, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mabbere lasa, de'gaga mappapaja lasa, illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itu tugas utamanya Nabi, menegakkan akidah umat, massompa lao ri Puang sewwae, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Jadi, de'na gaga wedding diyakini makkeda magi na malasa appomu, naseng de nangka nacellengi kuburu'na nenena. Ya. Magi na malasa naseng anumu, engka kafue nannoi saloe mancing muaja. Ya. De gaga yero. Ya, de gaga yero, Pak. Meluruskan akidah. Iya makkokkoe, dena tu gaga tau sompa matangngesso, dena gaga, dena pada Abu Jahal. Iya Abu Jahal, Nasaba nassoingngi gandumna, iya mani namarakko gandungnge, engka mani matang esso, nasompa si essoe. Madekkai pole bosie, nasompa si mata uwaiye, nasompa si uwaiye. Iya makkokko degaga to sompa matang esso, engka ga koe sompa matahari, degaga, Pak. Di mana-mana tidak ada orang menyembah matahari, tapi banyak syirik-syirik khafi yang tidak jelas. Contoh, de nelo mappoto sipattellu. Naseng aja lalo naseng mupoto ka naseng sipattellu, Pak, mate siddi. Siddi to lasa iya. Hah? Wae, melo ni mappoto kasi maddeppe ni naseng, ayo berfoto naseng. Jangan bertiga, mate siddi. Makkeda ka deno seddi mua mate, tellu-tellunna mate. Namo pappotona mate to. Asal nadapi ajalenna de tenna matena. Betul tidak? Nasaba sara'na matengnge manyawa, manyawa maneng moki ga? Pasti mate. Tatajeng mani bawang wettunna. Ya, cuma tidak ada yang tahu, niga yolo. Idi ga yolo, ustaz e ga yolo, Pak Camat ga yolo. Ya, degaga misseng ero. Tapi akko engka kessina pada idi na yolo, monri pi ustaz e. Nah, tapi tidak seperti itu namanya ajal, Pak. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ya. De nawedding itambai, de nawedding ikurangi. Ko nadapi wettunna, selesai. Bapak Ibu dimuliakan Allah, inilah akidah. Salah satu hal di tengah masyarakat orang Bugis, seddi to biasa lasa ye. Idi ritujunna Ugi e ye, ya. Biasa ya rokko mappalari otoi, mappalari motoroi, mappala. Sisenna tappa naleppo coki. Aga senna koe coki mato? Oh, meong, meong ya. Naleppo meonge. Weh, tappa mattaruna lega wajunna nadokoi nasekega kain pute, waju lalenna nala nadoko harus idoko naseng kain pute, napadecengi lemme'na cokie polo karame'na nasengnge yatu yaseng meong. Tapi yekko mabbalai, tau naleppo nabuccu larie. Wah, ini akidah masalah. Yekko tau naleppo nabuccu larie, yekko meong naleppo leppa dokoi, berarti malebbi i meonge na tauwe, masolang akidah. Betul tidak? Nah, engka ga koe makkoro? De to gaga ko mai saliwenni. Ya, makkeda ustaz, pekki carana tenna nabuccu larie ko tau naleppo. Na de tenna nabarasa'ta tau e, jadi buccu larie. Ah, ko makkoiro alasanna wajar, tapi ko nasengngi malebbi cokie na tauwe masolang akidani. Bisa dipaham Bapak Ibu ya? Ya, jadi ini persoalan niat, persoalan hati. Contoh, akidah yang salah. Saya kasih penjelasan. Pa engka pura tanaika naseng ustaz. Yekko mate tauwe, maggere manu yawana addenengnge. Mappadua ga iyaro ustaz, makkadaka tergantung niat. Yekko maggere manu i niatna melo manre-manre manu, tidak ada masalah. Ko parellui bembe mugere. Betul tidak? Iya. Tapi ko makkedai, yekko engka tau mate, gere ko manu yawana addenengnge sebagai pattulana. Magai bare engka sellei yaro yekko engka tulai to mate. Jadi dena gaga matu tulai. Niga mane mate, manu passellena. Ceddi to lasa iya. Pekko carana mulle selle manu nyawae. De gaga lalenna. Betul tidak, Pak? Ini akidah. 13 taung ettana Nabitta maccarama ko tana Mekka, iyami bawa dakwana. La ilaha illallah semuanya. Illallah, la ilaha illallah semuanya. 13 taung Nabitta maccarama ko Mekka, iyaro bawa judulna, La ilaha illallah. De'gaga mappatuo, de'gaga mappamate, de'gaga mabbere dalle, de'gaga mabbere lasa, de'gaga mappapaja lasa, illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. 13 taung ettana naccarama Nabitta ko tana Mekka ero. Iyapa ustaz e makkokkoe jangangka 13 taung, nappai 2 taung maccarama, mega ladde di judulna. Dena digaga ipaham, makkadaga nafau. Nah, itu jemaah dimuliakan Allah. Jadi, akidah ini adalah risalah pertama yang dibawa oleh Nabi. Yang kedua, Nabi nurun fil bashar. Tajang ni ri lebo'na iye lino yang dibawa oleh Nabi itu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Eh Muhammad, pura de utusukko mancaji suro ri lebo'na iye lino, kecuali rahmatan lil alamin, pammase ri yamanenna alangnge. Iyatu Nabitta pammase lo ri idi maneng. Loki mitai, Nabi membawa akhlak yang sangat mulia. Akhlak yang sangat mulia. Akhlak ampe-ampe malebbi. Ma baqiya minan nubuwah illa tasamu wat tawassut. Degaga nasalaing risala Nabitta tuo ri lebo'na iye lino, illa tasamu wat tawassut, kecuali meninggalkan tasamu. Ayaseng tasamu, toleransi, de napoji peddi ri atinna tauwe, aga senna he, de napoji patassikke'i atinna tauwe. Itu yang disebut dengan tasamu. De napoji patassikke atinna tauwe. Ya. Jadi itu Nabitta salah satu ampe kedona yaitu ma baqiya minan nubuwah illa tasamu. At-tasamu itu de napoji patassikke atinna tauwe. Iyana mega idi makkasolang makkukkoe, napoji tuli patassikke atinna tauwe. Secara sempajang, makessini sempajanna. Carana majjenne, makessini jenne'na. Tapi carana makkampe kedo, tidak tasamu. Ini bermasalah. Iyanatu Nabitta at-tasamu. Ini baqiya minan nubuwah. Bagian dari kenabian. Sifat itu sifat tasamu. Bu. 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 Yasengnge tasamu, de napoji patassikke'i atinna tauwe. Saya berikan contoh begini, Pak. Ada satu riwayat, engka Arab Badui. Ya, Arab Badui. Ini Arab Badui majjenne'i sala-sala jenne'na. Bu. Kalinga na, ayo lo. Majjenne'i sala-salami jenne'na. Majjenne'i sala-sala jenne'na. Nabissai olo jarinna, nappa nabissai ajena, nappa nabissai pale limanna, nappa nabissai jarinna lettu sikkuna, nappa nasapu tappana, nappa nagosok janggo'na. Pokokna sisele-selereng. Sala-sala jenne'na. Iya Nabitta naita iya Arab Baduie majjenne, sala jenne'na, de nariampareng pole ri Nabitta makkeda, "Sala jenne'mu, de nappakkuro." De. Magai? Nabi ini tasamu, de namelo patersinggungi atinna, apalagi ko tengngana tauwe. Peke pale carana Nabitta, naobbi pangulutta Ali, nasuroi majjenne yolona yero Arab Baduinaro. Makkeda, "Ajjenne ko yolo ko tu Ali." Makkita-kitani kasi Ara'e, naita Ali, nabissai yolo jarinna, nabissai timunna, nabissai inge'na, nabissai tappana. Wah, selesai majjenne pangulutta Ali. Maddeppe iyennae Arab Baduie ku Nabitta makkeda, "E surona Allah Ta'ala, majjenne'i Ali, sisala jenne'ku. Tega kira-kira cocok?" Makkedai Nabitta, "Accueri bawani Ali." Majjenne iyenna Arab Badue pada jenne'na pangulutta Ali, de gaga ketersinggungan atinna, magai isuromi majjenne pada-pada gayana Ali. Itu yang disebut dengan tasamu, de napatassikku atinna tauwe. Iya tosi makkokkoe mega tau matanre sikolana, tapi napuji peddiri atinna tauwe. Iya tona tu namega makkasola makkokkoe, Pak. Baru-baru viral di TikTok. Ya, Pak, mega wita kue waja-waja, Pak, TikTok. Ya. Baru-baru viral di TikTok, Pak, imam masigi mappassempajang, mattengngangngi mappassempajang naigajang. Taissa to? Magai usut-usut setelah dilakukan cross check, ternyata iyaro kasi ro gajangengngi mafeddi atiwi. Malewe ladde'ni tiampareng. Yakko massandalai yampareng. Aja massandalako tu maneng ko mulecca tehele'na masigi e massandalako. Tamasi kasi masigi e lewusi. Aja malewu ko tu, maja titi elomu matu, makebbong matu ko tu e, aga senna e karpe e. Cauni tiampareng, lo massempajang subuh ti memang ni kawali. Mattengngangngi roko Pak Imam, nagajangngi massempajang. Niga salah? Salah tu maggajangnge, tapi engka to salanna na iya tauwe. Magai? Matanre paddissengenna, makessi jenne'na, makessi sempajanna, tapi de naisseng tarongangngi sirina tauwe. Iyanatu sipa'na Nabitta, at-tasamuh. Ma baqiya minan nubuwah, de gaga dalle nabi nataro Puang Allah Ta'ala illa kecuali at-tasamuh. Jadi harus ki ro pappadecengi ro, macca ki jagaingi atinna tau. Ya. Apa yang merusak sekarang? Rakyat tidak bisa menghargai pemimpin. Pemimpin de to naisseng jagaingi perasaanna rakyat e. Nita-itani kasi masessa, masessana jama-jamangnge, napinre si pajak e. Eggorani matu tauwe makkeda maga sinenre pajak e, Allah majjoge ko kantoro e. Wah, gangkanna natunu kantoro e. Niga salah? Salah masyarakat e. Aga muala tunu kantoro e, na duimu mato matu iya lo pema, bangun si pema. Aro. Tapi pemerintah juga jaga perasaan rakyat. Wih, nagosok majjoge. Tuh, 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 tuh. Nih, ini namanya at-tasamuh. Jaga perasaan orang. Jangan suka buat orang tersinggung. Nacaca Nabitta, tania sipa'na Nabitta itu. Maega makkokkoe, Pak. Macca-maccana, matanre-matanrena sikolana, akan tetapi de naissengngi taroi sirina tauwe. Salah satu ciri orang yang berpendidikan itu mampu menjaga hati, perasaan orang lain. Halo? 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 Saking hebatna Nabitta, jangankan perasaan rakyat, jangankan perasaan sesama, jangankan perasaan orang-orang di sekitar, perasaanna benena maladde najagai. Loki mitai. Engka nengka sewa wettu, massui pole bolae Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda pangulutta Aisyah, "E surona Allah Ta'ala, leppakku mellingakka lemo Cina." Kemaga lemo Cina ro riolo ro, pokokna anu macukka-cukka. Leppangi Nabitta melli anu macukka-cukka ro lemo Cina, natiwi lesu ri bolana na pangulutta Aisyah, nanre iyaro lemo Cinae, naliwa tonga cukkana, dena namacukka-cukka. Liwa cukkana, menre iyaro salangkanna pangulutta Aisyah, nataro cukka iyaro lemoe. Sisenna itai pangulutta Aisyah ko Nabitta, napanonno salangkanna pangulutta Aisyah, nappa makkeda, "Wih, cenning palemoe." Halo? Apa tujuannya Aisyah? Menjaga perasaan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ko matoro beneta, Pak? Ah, makko matoro? Hah? Jaga perasaan. Bu, hal biasa, hal biasa, hal biasa. Nabitta, yakko purai minung benena, purai minung benena, engka uwai nasesa, nainussi Nabitta iyaro bekas uwai purai nainung benena Nabitta, napattujui tega monro sumpanna mattuju benena Nabitta, iwena, iwena, mattuju iyaro ri timunna kacae, kotoro napattuju timunna Nabitta. Untuk apa? Menjaga perasaan Aisyah makkeda, "We, perhatianna Nabitta, namoje sesaku ninung napattuju siseng ko tujunna iwena." Apa ko matoro kira-kira lakkaita? Hah? Menjaga perasaan. Tujuannya kecil, menjaga perasaan. Tegere Nabitta, Pak, accan Nabitta, makkeda Nabitta, "Idza dakhaltal ghurfa faruddu ilai." Iko makkunraie. Yekko tamani kamarae lakkaimu faruddu ilai, apperri-perriko maccue tama lalenna kamarae. Itegere Nabitta makkeda. Makkeda aga sigunana ro? Yekko tamai kamarae lakkaita to mapperri-perri to tama kamarae. Aga gunana? Menurut kita biasa. Iya tona makkasolang. Tamani kamarae lakkainna. Monro mopi saliweng tile mattiktok. Monro mopi saliweng manontong pelenna Indosiar. Tette 10 mani 2 wennie nappa tama kamarae. Makkedani lakkainna, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda, "Niga mate, Bapak?" "Mateni La Marupe nappa ko tama La Cilaka." Aga. Nabi tennia cerita biasa, persoalan ini kecil menurut kita, tapi besar manfaatnya. Yekko tamani kamarae lakkaitta, tamatoni kamarae, agi-agi tapigau. Tennia to makkeda meloki maga, ipesse-pesse'ni aga, pesse-pesse ajena, pesse-pesse uttuna, pesse maneng ria. Ya? Itu adalah bentuk menjaga perasaan. Seharian di kantor bapak, seharian di kantor ibu, ketemu lagi di rumah, desi nangka nasibawa. Iya mani natama kamarae, lo mani bebbe elona. Nasaba cakkaruddu, wah, nampa tama kamarae. Jadi kapan merasakan kedamaian dan keindahan bersama suami istri, lettu macua sippo maneng isinna, nadena kan sipanyameng-nyameng. Gangkanna mette benena nasengnge, ite gare bali bolai. Mellini ulaweng, mellini ye. Na iko, dena kumpitaka nyameng, mette lakkaina makkeda maneng kamu aseng alemu dena kamu manyameng, wenni-wenni ko hatta kia-kia. Allah Karim, ya. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, Bapak Ibu dimuliakan Allah. Jadi Nabi ini lahir di muka bumi ini, misi yang kedua adalah nurun fil bashar. Tajangi ko lebo'na linoe. Ya, tajangi ko lebo'na linoe. Salah satu baqiya minan nubuwah, tajang nati Nabitta, salah satunya adalah pandai menjaga perasaan. Pandai menjaga perasaan. Iyanae matanre sikolana, Pak. Matanre sikolana. Iya. Bayangkan ya tuh. Makanya anre gurutta, Gurutta Gani di Sengkang. Seddi tu pappakalebbina, yakko mangajiki. Mangajiki, iyaro engeraro biasa ro, seddi pappakalebbina, yakko mangajiki tu. Assaleng engkani gurutta tudang yolota, dena nawedding ipakedo-kedo yaro uttu e. Wah, de nawedding ipakedo-kedo yaro uttu e. Iyekko tudanni yolona gurutta, ite gere. Ini. Apa tujuannya? Menjaga perasaan guru. Iya, apa nanae makkokkoe, la ilaha illallah, napinri'ni ajena yase'na mejangnge. Ya? Macam-macam. Kenapa? Ini tidak pandai menjaga perasaan. Ya. Bu. Bu. Macam mana moki jagaingi perasaan lakkaita? Hah? Hah? Jangankan perasaan lakkaita tajagai. Sedangkan duina maladde ijagai. Ite gare panitia, pandai menjaga perasaan. Naite turu puse'ku nalakka kipas angin. Eh? Itu namanya pandai menjaga perasaan. Terima kasih, Kanda. Nah, taro pale soyo loko. Iya ko paja maccarama ko cappute casna. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Nabi ini nurun fil bashar. Tajangngi ri lebo'na lino. Maega aggurung napagguruakki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Seddi ampe kedo napunnai Nabitta, syadidal haya, matanre siri, wat tawadu, mappakariawa ale. Iya makkokkoe tauwe, Pak, teddeni, sipakasiri mani tauwe makkokkoe. Halo? Halo? Rasa empati, rasa kasih sayang itu sudah hilang. Dena gaga makkokkoe sihormati, dena gaga. Wah, ini sudah bermasalah. Di dalam rumah tangga, meloki mabbarakka, mabbarakka dalam rumah tangga. Itu gini ini. Nabitta kecil-kecil, apa yang dia ajarkan, tapi efeknya besar. Makanya Nabitta, yadainil mar'a barakah, dua limanna makkunraie barakka. Makkutana sahabat e, surona Allah Ta'ala, pangulutta Utsman bin Affan, surona Allah Ta'ala, Aga si bettuanna iyaro makkeda yadainil mar'a barakah, dua limanna makkunrai barakka? Makkeda Nabitta, agi-agi mupolia pole ri jama-jamammu, pakkatenningi yolo benemu. Mengerti siro pangulutta Usman. Iya pangulutta Usman, loki missengngi sejarahna, Pak. Iyatu pangulutta Usman, salah satu sahabat paling kaya di antara semua sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga sogirenna Usman? Coba lihat, Pak, yakko lokkaki umrah, lauki haji, tamaki tanah Madinah, di situ ada satu hotel namanya Wakaf Usman. Dan salah satu rekening sejak zaman Nabi sampai sekarang masih diberi nama yang sama, itu rekeningna pangulutta Usman. Jadi ada itu hotel Wakaf Usman di Madinah. Itu tanah perkebunan pangulutta Usman riolo. Saking sogina pangulutta Usman, hasil hotel itu, bayangkan, Pak, itu dipakai untuk membangun, termasuk membangun dan menggaji petugas-petugas yang ada di Masjidin Nabawi. Sogirenna pangulutta Usman mati ni, asetnya masih berjalan. Siddimi naladde naamalkan pole ri parentana Nabitta. Makkeda Nabitta, "Yadainil mar'a barakah," dua limanna makkunraiya barakka. Makkeda pangulutta Usman, "Aga bettuanna?" Makkeda Nabitta, "Aja mubalancai poliammu, anta gajimmu sebagai pegawai, gajimmu sebagai guru, gajimmu sebagai paddare, gajimmu sebagai pekerja, narekko de'pa napura nagerru limanna bainemu." Halo? Jadi, yakko mappoliakki pang ka gajitta, tapakkatenni yolo beneta. Itu rahasianya, Ju. Pakkatenningi yolo beneta. Dessana isuro malai, isuro mi makkatenningi, makkedai, akkatenningi yolo barakkana. Purani nala barakkana, ai lo pema cappu tu. Lo pema. Dessa walekko. Usuro mo karawa-karawai barakka. Ya, bapak-bapak ya, tapahang ya, ibu-ibu, tappa mario manenni naseng tau ya, le. Yakko dui gatti, Pak. Ya. Dena melo ya, leng. Isuro mo makkatenningi apa engka adanna Nabitta. Makkada yadainil mar'a barakah, dua limanna makkunraiya barakka. Bettuanna pakkatenningi yolo dui benemu, nappa muala paimeng. Alai. Pakko de muala cappui. Magi na cappu, namo jilbabna nacicil mopa. Deparo na to mabbicara kosmetik. Ko to mabbicara kosmetik aga senna iyaro do glowing. Wah, kasi biasa makkope bedda glowing. Wah, aga senna iyaro, aga senna. Skincare. Wah. Wah, iya makenca ya skincare. Wah. Skincare. Wah, hah? Oh, skincare. Ah, rajin pasal di bahasanya. Skincare, ya. Wah, iya makko ke jena de dulu pasilaingangi tega bene, tega nene. Assalam masolimui ongkosokna, insya Allah namo makkapuru maggette to. Magai engka yaseng bedda skincare. Bedda skincare, wah. Degaga. Iya. Apa iya tu yakko masolimui skincare na makkunraie, insya Allah dena mate ker. Betul tidak? Iya. Akko masoli beddana, masoli skincare-na, namo mapeddi uttuna pajato. Tapi yakko degaga pangali beddana, seha ajena, nasa mapeddi uttuku bapakna, wenni pemeppi. Jadi iyatu skincare e makencang pengaruhna iyatu skincare e. Iya. Apa e, wettukku aktif maccarama ko MNC TV. Engka nengka iyaro jokkaka di stadion, aga se stadion, studio. Ya, iyaro yasengnge studio, koro monro syuting tauwe. Weh, mega artis koro. Wah, kemana ni modelena pokokna, nasengnge tauwe. Kemana ni? Weh, uruntu artis liwa cantikna. Wah. Apa engka beneku aja ni panteru iyaro cantik. Oh. Utanengi manajemenna iyaro artis e, Bang. Utanengi makkadaka, "Bang, apa iya tu Jawa ko yobi makkadaki, Bang." Halo? Halo? Ya, Bang. Ya. Makkadaka, "Bang, kenapa itu artis semakin hari semakin cantik? Pada losso, pada macantik." Makkedai adanna iyaro manajemenna ro artis e, iyaro tiddampingi artis e, naseng, "Pak Ustaz, bagaimana itu artis tidak semakin cantik? Bayangkan saja, jangankan kosmetiknya, jangankan skincare-nya, BH-nya saja itu artis 10 juta satu." Makkadaka, "Oh, koni monro rahasiana, koni monro rahasiana." Iya, idi loki punnai bene pada artis e. Tapi BH-na 10, 13. Mate ka ya. Mate ka ya. Toba ka ya. Toba ka. Pak. Pikir carana kira-kira wedding. Iya artis e, 10 juta lina BH-na. Iya idi 10, 13. Pikir carana kira-kira. Ha, jadi yakko meloki macantik beneta pada artis e, ongkosokiwi. Betul, Bu? Engkalingai, Pak. Loyong kosoki. Loyong kosoki. Nah, itu. Jadi rahasianya itu, Bu, rahasianya itu, Pak, memang dalam rumah tangga itu butuh ongkos. Kenapa? Kenapa dan kenapa? Degaga salah dari perkataan Anre Gurutta Profesor Nasaruddin Umar. Makkada, "Yekko meloko mega doimu, dangkakko, abbisnisko, aja mappagguru." Weh, tersinggung maneng. Weh, tersinggung maneng si seluruh Indonesia. Mega ladde manaje tu lo tersinggungi na tennia jaro dimaksud. Bettuanna guru itu adalah profesi yang sangat mulia, bukan tempat untuk berdagang, bukan tempat untuk mencari uang. Tapi bukan berarti ya ko mappaguru ko degaga duimu. Betul tidak? Ya, pahami dong baik-baik. Anda ini tidak tenggang rasa, mati hati, buta hati. Dena paham pun kipau. Maccarama ustaz e, tello meninggaran. Bu. Bu. Karena salah satu sifat utama perempuan itu senang ngo... Hah? Apa, Bu? Tiga. Ngemil, ngemol, ngomel. Semuanya. Semuanya, Bu. Ngemil. Assamaki. Ngemil. Ngemol. Ngomel. Sisepi. Yang serentak, satu, dua, tiga. Ngemil. Ngemol. Ngomel. Tapalani, Bu. Salah satu sifatnya itu perempuan ngemil, napoji manre. Weh, napasusu anakna manre to melo, batin ro manre to melo. De dia anre mani bawa tina jama, ina tu na mega makkunrai makkakeke. Mage ti anre mi tilo. Dessa wakkada macommo ki, Bu. La ilaha illallah. Itu makkunrai salah satu sifat utama suka ngemil. Wah, ini. Makanya itu, yekko poleki jama-jamatta, poleki kantorota, poleki massu pole bolae, aja talisu bolae, ko de gaga tawicca-wicca. Ya, belikan oleh-oleh, pasti kita lewati Indomart, Alfamart, betul tidak? Leppaki melli di situ namanya jus. Leppaki melli koro kerupuk, biskuit, palesu lo bolae. Tapi ini makkunraie mengertiki, madodo polianna lakkaitta, tanggal tua, tuli assosso lo yellingeng. Aduh, mengerti? Jadi akko mabbiccanni lakkaitta kasi tama lalenna bolae, titti salangkanna wiccangi, sambut dengan baik. Terima kasih, Bapak, terima kasih. Mette lakkainna makkada aga terima kasih, dongkara oto ko tu. Alhamdulillah, namoni dongkara oto nasaba sukkuru kangkani lesu, Pak. Itu namanya menjaga perasaan suami. Tuli naseng mani ha beppa ni poliangangi, iya pa nasambung iko nasengi oleh-oleh. Betul tidak? Kenapa? Wanita itu ngemil. Kita bani maccarama ka angkana macceppa munri. Sama kada itellona garo nanre. Magai makkunraie ngemil, napoji manre. Maccarama ustaz e manre toi, mannasui nacoba to yolo, napasongso anakna alena yolo coco. Nacoba mana? Ya. Ngemil. Yang kedua, ngemol. Aga, Bu? Ngemol. Aga yaseng ngemol? Napuji mattawafu ko pasae. Napoji mattawape ko tokoe. Jadi iyatu makkunraie, Pak, tapahangi, tapahangi. Iyekko gennai siminggu, natuli macaiko lalenna bolae, tempele dui 200 sebbua linrona, insya Allah nonno tensi darana, magai melo illo mattawape ko pasae na degaga doi. Tenna menre tensi darana. Makanya, iyatu makkunraie, napoji tu tijokka mabbalanca. Namo tu je degaga nalli ko lokka mi pasae, pasa cabbengi na lokkai mattawape, mattawape. Asal purani naccenneri wekka pitu, namo degaga nalli, yang penting mattawape ko pasae. Kenapa? Perempuan itu suka nge-mall, napoji mabbalanca. Betul, Bu? Bu? Loki lokka mabbalanca? Nah, nesuki. Nesuki matu. Iya. Yang ketiga, iyatu makkunraie napoji ngomel. Aga, Bu? Ngomel. Aga yaseng ngomel? Ngemil, ngemol, ngomel. Iya riasengnge ngomel, napoji mannenna. Itu ngomel. Wah, ini mabbaconca timunna. Iya riaseng ngomel. Jadi baja sangadie, Pak. Saya kira di sini bapak-bapak, dena nih ya ceritaku, Pak, bicara ngomel. Biasa maneng. Biasa ki nanoko beneta, Pak. Bu, biasa ki manoko? Nah, alhamdulillah mengaku dengan baik. Iyatu makkunraie memang zaman-zaman itu manenna manoko. Iyako engka makkunrai na de napoji mannoko, malasa itu makkunrai. De soa bunga-bungai. Iye nengka makkunrai, Pak, 3 bulanni purana botting, na depa nengka nanokoi lakkainna namo sisemua, malasa iyatu makkunrai. Dewa bunga-bunga. Malada lasana. Nasaba iyatu makkunraie, iya memang pa namanyameng pappeneddinna, iyakko mabbaconcangi timunna. Halo? Halo? Jadi ini bapak-bapak yang mengerti ki? Mengerti ni bawang? Mengerti ni bawang? Apa iyatu nenena, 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 nenena makkunraie, Hawa asenna. Di mana-mana saya sampaikan, Pak. Iya nenena, nenena, nenena burane, Adam asenna. Yakko makkadaki Hawa, tabbukka pa timue najaji. Yakko makkadaki Adam, tattutu timue najaji. Coba gere, akkada manekki Hawa. Satu, dua, tiga. Tabbukka maneng timunna. Iyatu makkunrai, iya pa namanyameng nyawana. Wah, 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 itu makkunrai. Iya tosi burane tattutu timunna. Adam. Tattutu timunna. Makanya tu burane timammekko, tattutu timunna. Biasa mi mellang matanna. Ina tu namega burane kamata-mata, katama-tama, kateme-teme. Magai tattutu timunna mellang matanna. Iya tosi makkunraie, tattutu di matanna, tabbukka mopa timunna. Ina tu namega makkunrai loni matinro timanna mopa tega siko pole, Pak. Engka si wengkalinga lapora janda si mugandeng-anna mau, mau. Atinro no. Aja na manoko. Halo, Bu. Bu. Bapak koro ka? Nah, mengakui diri sendiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam, de topa nacappu casna ya. Mammulani mapella. Nabi sallallahu alaihi wasallam nurul bashar. Tajangngi ri lebo'na lino. Mappammula melotta matinro, lettu masedditta, lettu melotta tama WC, lettu melotta manre, lettu matinrota pemeng, pura manenni napagguru Nabitta lao-laona sara'-sara'na. Jadi de nagaga mallinrung, Pak, ko lebo'na linoe. Ko taccueri aga nappagguruang Nabitta, salama'ki. Coba gere'na. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau melo muttama lalenna WC, naakkai aje ataunna, nainappa aje abiona, naello allinrung ri Puang Allah Ta'ala, fasta'id billah. Aga bacana? Bismillahi a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Tama lalenna WC, iyatu tauwe ibelaingngi pole dua penyakit. Pertama, ibelaingngi pole penyakit gila, yang kedua, dibelaingngi pole penyakit pikun. Ero, niga makkeda Nabitta, ye ko tamaki WC, kaki apa diangkat? Kaki apa diangkat? Kaki kiri dan kanan, masa siwali bawang ye tatakka. Kiri dulu. Masuk WC kaki kiri dan kanan. Weh, weh. Kiri dan kanan ya. Siapa yang masuk WC, angkat kaki kiri, baru masuk kaki kanan, addengkeni ku WC, jangan lupa sebelumnya baca dulu, "Bismillahi a'udzubika minal khubuthi wal khabaithi." Makkeda koro haddese'e, "Fasta'in billah," mello allinruki ri Puang Allah Ta'ala. Bettuanna ada, yekko dena yapala iyaro makkeda, "Bismillahi a'udzubika minal khubuthi wal khabaithi," atau yapala mua tapi nakennaki joli-joli. Naleccangngi mabbaca ko lalenna WC. Kopi saliweng, wae lotoni massu, tappa luppe bawanni napparangka makkeda, "A'udzubillah." Nah, selesai. Itu namanya mello allinrung. Mello allinrung ri Puang Allah Ta'ala. Tappa makkedaki bawang, "Na'udzubillah." Selesai. Atau "A'udzubillah." Jadi degaga yaseng makkeda dena yapala, pa makkedaki bawang, "A'udzubillah." Coba kare, "A'udzubillah." Macam mana mo? Deko nakennaki joli-joli, iyanaro tabaca. Luppe menre WC. Nabi mengatakan dua penyakit dijauhkan. Satu, dijauhkan dari penyakit apa tadi? Pallu-palupang, gila-gila. Yang kedua, penyakit pikung, pallu-palupang, ya. Nah, engka tu tau purani manre, naseng depa napura manre. Maulu-maulu naseng idi Ogi e. Yaitu Allah jauhkan kita dari penyakit-penyakit yang seperti itu. Ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, amalan-amalan yang sudah diajarkan Nabi itu sudah lengkap. Meloki manre, pura manenni napagguru Nabitta. Ya, meloki manre, aga baca ko to melo manre? Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu. Hah? Oh, doa tidur. Allah, matinro maneng ki pale. Aga baca ko to melo manre? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kasina doa tidur sina baca lo manre. Nabi sudah mengajarkan, barang siapa yang membaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, yashfahu fihi minal ghadab, Allah akan menghilangkan dia dari penyakit degeneratif, penyakit berbahaya. Aga yaseng penyakit degeneratif? Penyakit lumpuh, penyakit gula, ya, nakenna peso, itu namanya degeneratif. Ya, Allah akan lindungi dari situ. Makanya kalau ki manre, aja tappa manre pappada nyarangi. Baca doa. Allahumma barik lana, e Puang, tafabbarakkakekka mai. Fima razaqtana, pole ri pappedalleta lao ri iya, Puang. Wa qina azabannar, tapabelaika pole apinna ranaka. Azabannar itu natafsiri to panritata penyakit yang bisa menyebabkan kita lumpuh, penyakit yang bisa menyebabkan kita penyakit gula, itu namanya azabannar. Belum lagi membersihkan kita dari api neraka nanti di akhirat. Itu makna dari azabannar. Jadi tennia baca biasa napagguruakki Nabitta. Jangankan meloki manre, meloki minum, meloki jambang, meloki bawang matinro napagguruki Nabitta. Meloki sideppe beneta napagguruki Nabitta. Engka mana bacana? Halo, Bu. Nasaba megani wita siselle uttuna tettong. Kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Urasa-rasa menre'ni asam ura'e nataro tudang. Terakhir, terakhir nih, terakhir. Pa, yakko metta laddeka, idi cau tudang, iya cau mannanna. Terakhir. Nabi disebut nurun fauqa nur. Cahaya di atas cahaya. Itu disebabkan karena Nabi sallallahu alaihi wasallam nurun fil baqa. Nurul baqai. Na iya Nabitta tajangngi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah syafaatul uzma, syafaat di hari kemudian. Pak, Bu, Bu, Bu. Amala aga kira-kira wedding passalamaki? Coba pejam mata semua. Pejam mata, kita istighfar, Pak. Pejam mata semua. Astaghfirullahalazim. Semua pejam mata dulu, Bu. Astaghfirullahalazim. Semuanya. Pejam mata, pejam mata, ingat dosa semuanya. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Semuanya. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Semuanya, astaghfirullah. Oke, Bapak Ibu. Kira-kira ko melo iranna-ranna, amala aga kira-kira wedding passalamaki, kira-kira dena gaga. Tidak ada lagi amal yang bisa menyelamatkan kita. Yekko amalata melo passalamaki. Sempajatta, la ilaha illallah, sempajatta, Pak. Nulle massempajang loro, de nassempajang assara, massempajang assara, de nassempajang subuh, de nassempajang mangaribi. Apalagi ibu-ibu, liwat tinulu lo mammaulu, liwat tinulu lo mammeraja, liwat tinulu lo majelis taklim, tapi yakko nadapi waktu sempajang. Apalagi ko melo lo bottingnge, purani mammakeup, purani mammakeup. Wah, aga senna makeup? Oh, make up. Iya, make up. Ya. Purani ni mammake up. Wah, purani nadampulu tappana. Ya. Lokkaniro di acara bottingnge. Nadapi wettu loro. Makkeda lakkainna, "Makna, purano ga massempajang?" Naseng, "Haid." Wah, aga, Bu? Haid. Haid ki naseng maddara ka bapakna. Sisennang kasi botting, haid. Kasi botting, haid. Tuli haid mania. Magai de namelo pakennai wejenne tappana, purai mammake up. Hah? Purai mammake up. De namelo rosa iyaro make up-na. Sempajatta nulle passalamaki. Madodong. Agapi ada-adatta makessingnge. Ada-adanna belle maneng mani. Iya nassu pole bolai mabbelle. Iyapa napaja mabbelle ko matinroi. La ilaha illallah. Aga wedding passalamaki? Umrata. Iya mina jokka umrah lolo ka selfie. Lo napitangnge makkeda, "Saya di depan Ka'bah. Tetanggaku belum berangkat, ditipu sama travel." Weh, melomi bawang mappaccau-caureng na lao umrah. Makanya sekarang, Pak, umrah haji itu susah, dipersusah oleh pemerintah kerajaan Arab Saudi. Dibuat sistem aplikasi Nusuk. Ya, dibuat sekarang sistem harus punya tasreh dari aplikasi satu pintu, namanya aplikasi Masar Nusuk. Ya, berangkat haji, berangkat haji, lettu'mi bawang Tanah Suci melo najokkai, Tanah Abang nabettu. Nah, lettu bawang Tanah Abang nalesu, Pak. Kenapa? Niat masalah. Padecengi niat, Pak. Haji talo passalamaki, iya mi najokka haji, Pak, loyo pi makkeda, "Fuangngeji." Mulle salama, makkoro, hajitta. Makkeda Nabitta, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah." Haji ritarimai, degaga onronna kecuali suruga. Tega haji ritarima, bukan gelar. Nah, idi iya mi nato jokka haji, meloki yobi Puangngeji. Weh, weh, iye ko tappa makkeda tekkani tu Puang Haji, kani Puang Haji. Nasa lesseko, lesseko. Wah, disuro mabbissa penne nasa. Ah, iya ko Puang Haji tau de di mabbissa penne. Iyanaro hede pana haji. Mulle salama. Aga wedding passalamaki, Pak? Syekh Alawi Al-Maliki, seorang ulama besar di Makkah, mengatakan, degaga wedding passalama'i tauwe pada akhir zaman kecuali syafaat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyanatu saba'na nato mammaudu, meloki mappoji-poji ri Nabitta. Engka to tau naseng maulu bid'ah, maulu bid'ah. Ceddi to lasa iya. Ini bid'ah mana, bid'ah mana? Hah? Ini mencintai Nabi. Makkedai Syekh Alawi Al-Maliki, barang siapa orang yang membenci orang-orang yang bergembira atas kelahirannya Nabi, maka tidak ada haknya untuk masuk ke dalam surga. Kenapa? Tidak ada nikmat terbesar di dunia kecuali atas kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kedatangan Nabi minaz zulumati ilan nur, wanita jadi mulia, keadilan merata, kehadiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita bergembira. Bagaimana cara kita bergembira? Salah satu caranya memperingati Maulid. Kita gembira, aga buktina gembira? Tenna gembira tauwe mega tello wirinna lalengnge, gembira mana iyaro? Makkeda maneng ke tello, itu cuma salah satu alat bagaimana orang gembira. Manre tello te ko masigi naseng. Sebenarnya maulidnya bagus karena ada ceramah, tapi manre tello, he, maga memang ko manre ki tello. Iye alena ko pengajianni nasi kotak mi nanre. Pada-pada moi iko nasi kotak iya tello, magi mulo passaka man nasi kotak na tello lo wanre. Nah, ini masalah, Pak. Nah, ndak usah menghujat orang. Tidak ada yang menyelamatkan kita di akhir zaman ini, Pak, kecuali syafaat Nabi kita. Apa yang disebut dengan syafaat, Bu? Bu, biasanya syafaat begini, saya berikan analogi. Meloki tama bolana Pak Bupati. Meloki tama bolana Pak Bupati, weh, matteru-teru lu tama. De tenna natikkenna cekko-cekkomu sappangnge sibawa pamomperajae. Magai, degaga misseng ko maneng ko matteru-teru ko lo tama rumah jabatanna Pak Bupati. Betul tidak? Iya. Tapi meloki tama rumah jabatanna Pak Bupati. Wah, tappa massu polisi pamomperaja lo halangiki. Tappa makkeda Pak Bupati, "Jangan halang itu, saya yang panggil." Wih, langsung diberikan tempat masuk ke dalam. Tamaki, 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 Puang. Madeceng onronna. Kenapa? Pak Bupati di sini menjadi syafaat. Itulah nanti Nabi, syafaat di alam kubur. Engkani malaika'e melo palu-palui ulutta, tappa engka Nabitta makkeda, "Eh, aja muganggu iyatu, num kanaumul arus, suro matinro pada tinrona botting parue, saya jaminan." Iyaro yaseng syafaat, Nabitta datang sebagai syafaat. Degaga passalamaki ko tania syafaatna Nabitta. Iko amala'ta melo yattuangang panjang. Maka dari itulah kita bergembira atas kehadiran Nabi, nasaba syafaatul uzma, syafaat yang agung hanya ada pada diri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habiballah. De'gaga tau rampe-rampei asenna Nabitta, kecuali qiyamuhu, ipatokkongngi Nabitta pole ri kubburu'na untuk hadiri mello doangengngi to engkae maddampe-rampe nennia massalawa ri Nabitta. Haddese'na Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Pak. Jadi ero Nabitta de nengka namate. De nengka namate. Bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Memiliki tempat mulia di sisi Allah. De namate. Makanya Nabi itu diperingati maulid, bukan haul. Kenapa? Nabi tidak mati. Iya sisae haul anre gurutta Sanusi Baco. Haul anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Haul anre gurutta Daud Ismail. Haul anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad Al-Bukisi. De nengka nato makkeda haul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agami pale maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai? Nasaba Nabitta lahir tidak pernah mati. Loki miti buttinna. Ko to jokka umrah, ko lao haji, magi natuli umrah sibawa haji urampe, nasaba ko engka melo mendaftar, hubungi Ustaz Suhardi. Iya. Kebetulan pengurus travel. Ya. Ingat, ya. Jadi Bapak Ibu, ko to lao umrah sibawa haji, engka tu nengka wettu massiaraki ko kuburu'na Nabitta. Tegi monro kuburu'na Nabitta? Ada di antara rumah dan mimbarnya Nabi. Itulah yang disebut dengan raudah. Koni ro monro ilemme Nabitta. Iya ko to lao massiara ko ropa labeki yolona ro kuburu'na Nabitta, de nengka nato makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." warahmatullahi wabarakatuh. Betul tidak? Tapi kokkoki kuburu'na neneta, amureta, sappisetta, beneta, lakkaitta, yekko labeki, aga dipau? Assalamu alaika ya ahlal kubur. To? Assalamu alaika ya ahlal kubur warahmatullahi wabarakatuh. Asalamakeng iko maneng lise'na kuburu'e. Tapi kokkoki kuburu'na Nabitta, de siseng-siseng nawedding makkedaki, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Aga pale ibaca? "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah." Asalamakeng ri sesemu, e surona Allah Ta'ala. Asalamakeng ri sesemu, e nabinna Puang Allah Ta'ala. Asalamakeng ri sesemu, e to ripojinna Puang Allah Ta'ala. Iyamiro risuroki pakkuling-kulingi. Artinya apa? Iyaro Nabitta tallei de namate. Maka dari itulah Nabi disebut nurun fauqa nurin. Tajang ri ase'na tajangnge, nasaba de nawedding irampe makkada matei Nabitta. Tapi yang harus kita bahas adalah Nabi hidup selamanya untuk menjadi syafaat fid dunya wal akhirah. Ri lino lettu ri akhirat. Malampe ko melo ibahas iyaro kembali, malampe pembahasanna. Maka dari itu, tidak perlu saya bahas. Mammulani cappu suaraku, mammula toni cappu tello saliweng ro. Cappu ni. Otti mani bawa tettong, tellona cappu ni. Saya kira iyana ibahas e, mudah-mudahan kebarakka nataro Puang Allah Ta'ala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul musta'an, billahi taufik was sa'adah. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.